All right. Haluu inuit, Ammasa podcastimut tikilluaritsi. Ullumikkut nalugunarngilarsiaasiit pulaartoqa. Aana imminut ilisaritissaaq. Ja, uanga Malik Kleist. Tassa. Filmiliortartoq, nipilersortartoq, katiterisartoq, susartuunerpoq suut tamaasa. Taamatut. All right. Taamaakkunarpoq. Taava uanga aamma paarivara. Oh. Oj. Lydløsinngitsoorpakka. Assiliivik oqimaallilerpoq. Vloggiliorpoq livernitsinni aana. Ja. Ima siullermik vloggiliatit eqqartulaaraanni. Aana, takitilaarlugu. Ja. Qamikkallarpara. Nå. Vloggiliortarnitit qanoq ingerlappat? Massakkut ingerlanngillat. Massakkut ulapinnermi tassa, qanoq. Unittooqqalaartunga. Kinguaattooqqalaartunga. Kisianni tassa filmilioqattaarujoorpunga, vloggilioqattaarujoorpunga. Qanga maanna aallartippit? Qanga maannaajuna. Aasaq, imaluunniit suli aasanngitsoq. Suli taama nutaajutigiva? Nutaajulaarpoq. Imaluunniit qanga. Januaarimi. Asukiaq. Naluaraluunniit. Kisuarlunga soorlu ukiut marluk ajolertorluunniit. Naamik, suli ukioq ataasiugunarpoq. Aa, nå, okay. Aa. Sæson siulleq. Suli. All right. Ja. Qassit episodit sanareerpigit? Qassimummaa killippa, 16-iugunarpoq. 16. Tullia 17-iussagunarpoq. All right. Yes. Torrak. Taamaappoq. Aamma massakkut taava amerlatsittut vloggiliortartut, videoblog. Ja. Vloggiliortartut nuanningaarami. Tassa taamaappoq. Aamma malinnaaffigillattaarlugillu suliatit nuannillattaartorujuupput. Qujanaq. So, imaattukkut aamma, Tiinukkut. Ja. Aamma kikkut. Amerlasoorujussuupput massakkut. Ja, tassa Tiinup isiginnaallattaartorujussuuara. Piffissaqaraangama. Ulapikujunnermik aamma. Ja. So. Nå. Suliatit amerlasoorpassuit nalunngilaat. Ja. Immaqa tusaamasaanerpaatut Qaqqat Alanngui. Taavalu aamma suut. Unnuap Taarnerpaaffiani taavalu oqaluttualioqataallungalu, katiterillungalu, filmiliorlungalu Hinnarimmi. Sinnattunilu. Minitaqarnerpunga. Immaqa. Massakkut aamma suliaqarpusi. Ja. Ja. Suli isertuutilaarpasi? Naa, isertuutinngikkaluarparput, uningagallarami. Ja. Taamaakkami misiginngiusappunga suliarigipput. Aa, uninngagami. Nå, ja. Aasaq ataatsikkuppajaangajak filmiliorpugut. Ja. Uagut akornatsinniit kiinappat ilissi Alanngut Killinganni. Ja. Taamatuinnarmik ateqarpa? Ja. Okay. Qaqqat Alanngui nanginnertaa saa Alanngut Killinganni. Ja. Qanoq ippa filmilioqassi aasaq? Nilleqaaq. Naa, nuannersorujussuuvoq, nuannisartorujussuuvugut. Kisianni aamma tassami sakkortulaarpoq. Tassami ilaanni piffissaq sivikilaarami. Qanormaanna sapaatip akunneri tallimaanngikkunik arfinillit filmilioratta. Taava sapaatip akunneri arfinillit. Arfinillit tallimat. Eqqaamanngikkikka tallimaanersoq arfinillit tallimat. Tallimaasoraara. Taavalu filmiliagassagut scenit amerlasoorujussuullutik. Taava ilaanni qasseriarnerluta, tassa ullaarnganiit filmiliorluta aallartikkutta taava unnukkut aqqarngup missaani aatsaat, unnuap qeqqata missaani aatsaat naammassisarluta. Assaami. Taavalu loadertarlugit uanga klippit. Tassa nuussorlugit unnuakkut. Asimiikkatta. Taava pinngitsoornatta ila nuutittussaagami kortit. Tassa maamma tamaaniittugut tamaasagaluarpoq. Taava Blackmagic, qanormaa? Cinema Pocket. Pocket Cinema Camera 4K. Blackmagic, qanoq pinerpoq. Atia takileru. Ja. Taanna atorlugu, qanormaa, SSD-nut immiussivisa? Imaluunniit? Naa, imaattut. Ikkuttartut. Ja. CFast. CFast, kortikassiit. RAW-inik taakku filmiliorsinnaappat? Ja. Aa. Ja. Ah, all right. Tassa oqimaatsorujussuusimassapput aamma. Ja, nuunniartarneq sivisoorujussuupput. Aa. Taava imaattoq. Taavalu tassa bærbaarinni sukkavallaanngitsumik nuukkakkit. Taavalu nillernermi batteriiva imaattupallattaarami. Taava generatori ingerlatittariaqarlugu ilaanni inuit naammagittartariaqarlutik generatorersuaq imaattoq. Tut, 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 tut. Sinanniasaartut. Ja. Aa. Taava, tassami tunniusimasariaqassapput tassunga tuaatigut. Taava unnuakkut kortit sisamaasaramik. Taava ulikkaakkajuttarlugit. Ja. Taava unnuakkut ilaannikkut imaattortarlugit. Nuuttarlugit. Ataaseq nuullugu taava sinilertarlunga. Sinileruma taava iteriasaartarlunga tullia. Sininnerni allaat baggrundianiillutik. Sininninni allaat sulillunga. Aa. Taamaannarsuarpormi suna tamaat siikarerusussuarlugu qanormaa, annaanissaanut akissaqarfiginagit. Tassa taanna, ja. Aa, filmiliarsuit amerlasoorput. Uagut oqinnerulaarpoq imaattoq SD-kortiinnarmoorami. Taava 10 bitsit. Qanormaa, immaqa sivisunerpaamik immaqa en timingajaannaq nuupput. Sivisunerpaarpaartaa. Ja. Taava sinneri qassiaraanni. Iluarsuarput taanna. Aa. Amerlasoorujussuusimavat ila imaluunniit? Ja. Crew. Amerlalaartukasiuvugut kiisami. Kiisami assistenteqalaarluta. Iluaqutaarsuaq taanna. Taavalu kiisami uanga nammineq skærmeqarlunga, paarisaqarlunga. Imatut isigalugu. Siornatigut imaattoq assiliisoq tunuani imatut. Nå, isiganiarsarilluni. Ja, taamatut piuaannartarnikuugama. Taava massakkut assiliisorput soorunami ila filmit qassit marluk taamaannikuugatta. Uagut tunuata tungaanut marsorlunga. Taava ilaannikkut taamaalisoortarama eqqarsaatiginngitsoq. Paarillugulu monitor. Ja, aa. Taava kisianni tunuani. Taava assiliisoq imaattoq qiviartarluni. Sui. Ai. Qanoq ima uani eqqarsaatigigaanni budgetsia Qaqqaqalannguaminngaanniit allallu suliarinikuusassaq qanoq annertunerutigiva? Tassa nalunartua. Massakkut uanga tamakku taanna ilaannginnama. Aap. Budgetitai qanoq ilitsersuinertaa kisimi eqqarsaatigigakku. Taava naluaraluunniit qanoq akeqarnersoq. Aap. Ata ima una tulluarsalaaruni. Nipitulaarpoq. Sorry. Qoqerpoq aajuna Kasper. Qanormaa, ima eqqartulaarsinnaavatit suliarinikuusatit immikkut siullermik, qanormaa, KNR-imi sulinikuuvutit. Ja. Takuara aamma Ulanna aallakaatitassiaani, qanormaa, Film Workshop Facebook-sidianiittut video takuneqarsinnaapput aamma tassani. Pulaarnerni eqqartulaaritit sofaappalaartumik sulisimanitit. Ja. Sivisoorujussuarmik immaqa suleqataanikuuit tassani? Qanoq? Ja, tassa taamanikkut sofaappalaartukkut aallarteqqaarmata, ilaanniarsarigunarama taamanikkut nuannerunartik. Tassa ilaanniarsarigunarama. KNR-imi suligama taava imaattoq. Tassani Qanoq pinerpoq. Ilaaniarsariusallunga pigama. Taava katiterisuunngorama tassani. Taava katiterisuuninni nuannaarsuarakku aamma inuttai aamma nuannernermik. Tassani taava qanillerassuarakkit. Taava imatut imarisaanut aalajangeeqataanngikkaluarlunga kisianni katiternerani soorlu ikiuutaangaatsialerama qanoq killorneqassanersoq. Taavalu imarisaa tassani qanoq akuuffigilaalaarlugu. Aap. Kisianni tassa soorlu pinnguarfittut isigigakku. Ja. Taanna sofappalaartoq misileraangaatsiarlunga assigiinngitsorpassuarnik. Taava tassani tassa filmiliorsinnaasutut misigilerlunga. Tassani taava iluamik taakku qanormaa, filmeeqqat ingerlaneranni filmiliortartutut qanormaa, misilittaaneq aallartippajaarpa? Ja, ja, tassani misilittaaneq aallartippoq. Taava ila eqqarsaatigaluttuinnarakku ila tassami filmeerarpassuugami taakkua. Taava katiterneqarsinnaagamikku filmivinnguusallugu. Aamma taamaaliungajavikkaluarpugut aamma. Taava aallakaatitissamaaraluarlugu kisianni soorlu pinerpoq unitsiinnaratsigu. Amerlasoorujussuit immaqa aamma ilisarissuaat qanormaa uanga mikillunga isiginnaartarnikuugakkit assorujuk. Qilanaartarlunga sofappalaartornissaanut aamma ingammik filmeerartai takunissaannut taakku ersinartukujussuit. Ja. Taava suliaqarsimanersoq immaqa generationiga uanga ilisarisinnaavaa nuannarujussuarnikuullugit. Ja. Malinnaarsuartarnikuuvugut taamani. Wow. Taava, aap Kasper. Taava qanormaa aallakaatereersimagaangamik soorlu atuarfimmukaraangattaluunniit eqqartorsuartarlugit. Ja. Cool. Ersinartortaanerusut taakku eqqaamajuminarnerpaasarami. Ja. Ersinartortaa pillugit sofappalaartoq isiginnaartarlugu. Ja. Ja, ersinartortaa pillugit sofappalaartoq isiginnaartarlugu. Ima tassanngaanneertoruna aamma ersinartunik sanarusuttarnera immaqaluunniit. Tassa immaqa sukiaq naluusakkigaat taanna iluamik eqqarsaatiginikuunnginnakku, soorlu pinerpoq ersinartuussasoq. Una oqaluttuaq taanna siullerpaaq tassami sanaanikuusara, siullerpaajugunanngikkaluarpoq kisianni taanna Qaqqat Alanngui. Ja. Ersinartooriarami soorlu pinerpoq. Qanormaa aallaqqaammut thrilleritut taagaluarpoq ilaa? Ja, ja. Ersinartuusussaanngikkaluarpoq iluamik. Aamma ersinartutut sanagunanngikkaluarpoq iluamik. Taava kisianni inuit ersigingaaramikku taava oqaannaraat, nå, ingammik kyseriinnarlugu. Taava tassa taanna aamma pissutaalluni ilaa inuit taamatut oqalunnikuugamik Qaqqat Alanngui kyseriusoq. Taava eqqarsalerama tullissaa. Okay. Taanna ersinartutut isigigunikkit taava qanoq issava iluamik ersinartumik sananiarsarileruma. Taava unnuaq taarnerpaaffiani tassani. Ja, ja. Taava aatsaat misigivunga iluamik kyserilerlunga tassani. Taamani aamma nuannersuaq filmiliarigatsigu. Unnuaq taarnerpaaffiani. Qangami? 13-imi? 14. 14. 14. Ulapiinnaavoq suliarivarput. Februarimi filmiliorpugut. Taava naammassimmat ingerlaannaq katiterilerpugut. Pingasuulluta sulersuarpugut tassani. Illit, uanga, taava Qillannguaq. Ja. Berthelsen. Taava novembarimiugunarpoq, novembar naalersaqqummerpoq, 2014. Sukkarsuaq. Tuaviinnaq. Low budgetiorsuarpoq aamma ila. Ja. Qassit aamma 1 millioniunngilarluunniit aki. Ja, 750.000-eqarpoq. Isiginnaartunut 1 millioni annikitsuarannguuvoq filmiliorniaraanni. Qaammat aamma ujarniugunarpoq pulaarami eqqartorunarparput taanna. Filmiliortarnermi pissutsikkujuit. Taava 750.000. Ja, annertorpalukkaluarpoq ilaa soorlu siullermik eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma una eqqarsaatigisassaagami sulisut tamarmik akissarsisussaagamik. Taava suli qaammaterpassuugunik ilaa sulisut. Taava ilaa taakkua 700.000 annikitsuararsuugamik. Soorlu eqqarsaatigineqarsinnaavoq ilaa inuk ataaseq akissarsiaa ukiumut qassiusarpa, cirka 200-300.000 missaani ilaa. Average. Ja, average. Ja. Taava inuit pingasuugunik ilaa 700.000 naammakkunanngilarluunniit. Ukiumut ataatsimut. Tassa suli annikippoq. Ja, taanna. Ja. Low budgeteriuvoq taava. Low budgetimik taasussaanngikkaluarparput, micro budgetimik. Micro budget. Taagortussaagaluarparput. Danmarkimi oqaloqateqaraangatta filmiliortartunik, paasigaangamikku filmiliagut qanoq akeqarnikuunersut, taava oqartarput: Nå, micro budgetiliortusi una. Micro budget film. Ja. Imaattoq. Imaluunniit no budgetingajaavissuit. Qanormaa. Tupigersuartarpaat taanna maani Kalaallit Nunaanni filmiliat qanoq akikitsigimmata. Soorlu tusaraangamikku tamatigut. Ja, tassa taanna soorlu Danmarkimi storfilmi qanoq akeqartarpa, 60 million missaani. Immaqa suli akisunerulaartarpoq. Taava nalinginnaasumik filmi immaqa 30, 20 million minnerpaamik. Aamma nalinginnaasut aali. Soorlu qassorujussuarmik. Ja. Anginerusanngikkuni. 10 millioni low budgetimik taasarpaat. Maanilu uagut millioniunaniluunniit. Uagut una Tarrattalu Nunaanni suliarivarput siullermik 250.000-iinnarmut filmiliornertaa. Taava aamma 200.000-innaqqippugut post-production, katiternissaanut effektillu assigiinngitsut. Taava una aamma massakkut kiinappali, aamma taamatoqqissaaq akeqarpoq massakkut. Halv million. Qanoq nerisarpisi? Soorunalimi saniatigut aamma suliaqartariaqarput taamatut. Ja, ja. Suliniaraanni. Kisianni suleqatigiit ikittuararsuuvugut. Aamma tassani unnuap taarnerpaaffiani aamma qassiuvugut, illit, uanga, Marti. Ku, Marti, Freja. Freja. Assiliisoq. Assiliisorput. Taavalu taakku taarseraatilaarlutik qanormaanna. Taakkuuneruvugut tallimaanna ila. Taava Ilarsui soorlu Nuka Alicekkut erninilu, aamma Kasper. Kasper, aamma Klausi. Klausi, aamma Alexander Montgomery. Ja. Ikusiusaartormaa. Ja. Klausilu taakku marluullutik Alexanderilu aamma uteqattaaraluarput ila. Ja. Imaluunniit Klausiunerusoq. Ulluarannguit. Ja. Taakku kisianni tallimaaneruvugut filmi tamaat, soorlu qaammat tamaat filmiliorneq. Ja. Taava qulingajaat, imaluunniit quliinnaanngikkutta tamarmik katillugit. Tassa. Kalaallit Nunaanni filmiliorneq. Ja. Taava imaattoq, rulletekstimi imaattoq. Aterparujuit. Uagut atigut uteqattaaginnarlugu. Uteqattaarsuaq. Imaattoq, Tarratta Nunaanni filmfestivalimi takutikkatsigu. Tamatigut rulletekstileraangat atiga nuisaqattaartoq illariililertoq. Taava kisianni komplimentiuvoq. Ja. Ata. Ingerlalluannginnitsinni aamma apeqqutini imaattulersinnaavugut. Aana. Ja. Paninnguaq Lene Jensen aperisimavoq. Malimmut apeqqut. Mark, ata, ups. Mark aallartimmalli ilisimanikuuat maannakkut killiffia qanoq isumaqarfigiviuk? Ja, ingasaqaaq Marki killiffia. Taamanikkut Mark naappikkakku imaluunniit tassa qanoq nassaariusappatsigilaa. Qanormaa YouTubemi. Qanormaa eqqaamavara takusimagit asseq imaattorigatta. Ja, ja. Isitatsikkiga. Taava nissiakkuatillu. Tassunga suleqataatinniarlunga aggertippassaaq. Taava qassit 16-iinnarnik ukioqartatsit? Ja, 16. Ittuujusissuarluni siullermik. Tunuarsimaartorujussuullu. Aamma allaviinikuunngisaannarama tassani soorlu. Qanormaa, Ilulissaniiginnarnikuugama tassani. Toqqissisimaffinni. Taava tassa tupinnaqaaq kisianni aamma ilimagipajaarlugu taamaasissasutit, piginnaaneqarnermik taanna. Torraqaaq aamma. Tanngassimaarnaqaaq suleqatigalutit. Suleqatiginikuullutit. Thank you. Assaat tanngaarna. Ata, una, kuta, qalarni. Thank you. Qanormaa. Taavani aamma suleqataalerama qanormaa. Nutaajorsuarami taanna nunarsuaq. Inersimasorparujuk akornanni 16-inik ukiut suleqataarujoq. Qanormaa. Effektilerinissamut nissiagakkuatillumi. Ja. Taava qanormaa tassani iluatsillugu aamma suliarivakkama, Qaqqalanngui DVD-nngornissaanut. Nå, ja, ja, ja. Qanoq ammarneri, ja, taavalu qivittoq tammartoq. Ja. Ja, taakku. So. Eqqaamagigaanni taanna aamma, qanormaanna nissiagakkuatillit illuaraat, illuaraat allaffeqarfiat taanna suliaralugu. Taava inuppassuit iluani. Nå, ja. Pisuttussaagamik. Green screeneqattaarlutik. Oj. Tassami. Ai. Tikkuarakku. Teknisk uheld. Marki ulapittorujussuuvoq kiakkerluni. Ulapinnerani uanga pulaartutut taarsisuulaassuunga. Malik. Sulisartuuit? Sulisartoq, yes. Nå. Ha? Taanna ikkuffiani ajulaartoq. Nå, sunama, nå, green screenit. Ja. Green screenit, qanormaa, banki bygningi assileriarlugu. Ja, taava igalaakkut tassuuna ingerlasoqaqattaartussaagami igalaarpassuit akornatigut. Tassani eqqaamavara green screenikkut imminut filmiliarisaqattaartugut. Marluinnaallugu. Ja, taava milliserujorujussuarluta taava tassani igalaakkut ikaartoqattaarput. Ilisarnanngilagut. Aamma mikisuararsuugami. Qanormaa, banki bygningi taava assileriarlugu taava baggrundia piiarlugu qaqqarsuarmiitilerlugu. Taava apeqqutigalugu aamma Ivar Fleischer. Hej. Anguaq, hej, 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 hej. Sumiittunut isiginnaarpoq. Nå, Utak Fly Olsen aperisimavoq, pisuttaleravit Iluaq. Ima vloggiliaq kingulleq taanna biileerunnersoq. Nå, okay. Takusuarpasikkunaraa. Ja. Ja, Iluaqaaq, pisuttalerluni. Ilaanni pisussuartarpunga. Imaattuuleqaarna nalunaaqutaq taava ullumi kisianni pisuppianngilanga. Aap. Qanga maanna una sisamanngormat tallimanngormallu 17.000 skridterpunga. Aap. Pisungaatsiarujussuarlunga. Pisuttaqattaarsuarpunga. All right. Friskinngornaqaaq. Peqqinnaqaaq. Inuuneq peqqinneq. Ata, allanik aamma apeqquteqarpa? Pinnikka una, taanna Angerla Silassen aperisimavoq: Malik, qaqugu filminik saqqummersitseqqissavit imaluunniit marluullusi sanassamaarpisi? Oqarnianngilagut. Malik. Tassa nalunartunga. Taanna uanga nalugallarpara qaquguqqissaaq naammassissanersoq filmiliarput. Tassa taakku aningaasanaasiit apeqqutaagamik taava tassa iseqqaartussaagamik suliaq nangeqqissinnaanissaanut. Ja. Taava massakkut tassa uninngagallarpoq filmiliareernikuugaluarparput kisianni katiternissaanut akissaqanngikkallaratta uninngavoq. Alanngukkilligaanni. Alanngukkilligaanni. Ja. Taava qaqugu aallartinnissaa pilersaarutigaasiuk katiterlugu? Aprilimi pilersaarutaanikuuvoq kisianni naluara, suli naluara eqquutissanersoq. Ja. Taava pilersaarutaanikuuvoq qaqugu maanna 2021-mi immaqa saqqummernersoq kisianni aamma oqarsinnaanngilanga ilumut taamaassanersoq. Ja. Aamma nalunartuaannarpoq. Ja. Kisiannimi katiternera naammappajaalerpat trailereqarumaarpoq takutillugu. Ja. Qaqugu saqqummissanersoq. Taava. Tani aperisoqaqqippa? Isiginnaartut kommentarersinnaavusi Malimmut arlaannik apeqqutissaqarussi. Taava tigulattaarumaarpagut ingerlanitsinni. Taava, ja. So. Uanga aperisinnaavara. Aperilaarniarit. Eqqarsaatigilaarlugu. Ja, aperisinnaavara eqqarsaatigilaarlugu. Apeqqutaavoq taanna. Imaattoq suleqatiginikuusat aamma immaqa eqqaalaaraanni akka qanormaa produceriumaa nissiagakkuatillugu aamma. Ja. Aamma Qaqqat Alanngui. Taava suleqataasorpassuit aamma amerlalaartukasiit suleqatiginikuugatsigit. Qaqqat Alannguami ilisarnartorujuusoq soorlu Ujarnikkut, Angajukkut, Eqalukkut. Misiginikuusatit taakkua akornanni arlaatigut soorlu nuannertulluunniit arlaat unammillernarneri soorlu eqqaasinnaaviuk? Immaqa ilitsersuisutut unammillernartut. Qaqqat Alannguani. Ja. Sunaassava unammillernartut taava. Suna unammillernartuusimanerpoq. Asuki tassa taanna immaqa soorlu ilitsersuisutut siullermik imaattoq aallartinnissaq. Ila asuli pissiffigisaannarnikuuvugut imatullu ilitsersuinermi ilinniarnikuunagit. Taava. Taanna soorunami aallaqqaammut nangiarnalaalaarpoq. Kisianni aamma tassa tamattami immaqa immikkut teknikkeqarpugut, taava ilikkariartortarluta ilitsersuinermi. Ja. Qanoq ittut ilitsersueriaaseqassanerluta. Tassani uanga immaqa imaannerusarpunga isiginnaartitsisoq oqaloqatigerusunnerusarpara taavalu isiginnaartitsisorlu ujartornerussagipput taanna karakteri. Kisianni isiginnaartitsisuunerussooq uangaanngitsoq. Ja. Isiginnaartitsisuup upperisariaqaraa rollini. Nammineq nassaarillugu qanoq ittut tassa. Ja. Oqalusinnaanerlugu. Ja. Taava isiginnaartitsisup nalunnginnerusariaqaraa taanna inuttaaffini uanninngaanniit. Taava uanga oqaannartartussaallunga massakkut imaaliulaartussaavutit, imatut pisoqartussaammat oqaluttuartaanni. Ja. Taava eqqaamalaassavat imaasiorlutit, taavalu massakkut aliasussaatit, massakkut imaattussaatit. Ingasannerulaarsinnaavit imaluunniit soorlu taava Ingasannerulaarsinnaavit. Immaqa taamaakkajunnerusarunarpunga. Kisianni nammineertinniarsarinerusarpakka. Ja. Aamma misigisarama piviusorpalaarnerusartoq nammineerlutik misiliigaangamik. Nassaarigaangamik nammineq. Ja. Aammami soorlu nammineq oqaluttualiarinikuusamiittoq inuttarfik sananikuusaq assersuutiginnaasinnaavoq ila imaluunniit siunnersuut. Ja, ja. Taaginnaraanni. Taava nammineq skuespillerissap isumagissuaat taanna atoqqissaassanerlugu immaqaluunniit imminut tulluussalaarlugu aamma. Ja. Ilaqqilaarluguluunniit. Ja. Tassa taava imaattoq uanga suliassariinnerpara oqaluttuamiit ungasillivallaassanata. Oqaluttuap iluani taamatut, ja, ingerlassalluta. Taakkumi tungaatigut oqaluttuat unammillernartortai. Tamatta nalunngilarput oqaluttualioraanni asseqqissaavani anillannavianngitsoq. Ja. Soorlu qanma expectation allaanerujussuusarpoq reality-minngaanniit. Ja. Taakku unammillernartortaammi arlaatigut illit qanoq misiginikuuigit? Immaqa tassuunartaatigut perfektionistiorulorsimasuuguma immaqa artornartorsioruluussigaluarpunga. Kisianni tassa taanna ammaffigisariaqarami ila filmilioraanni takorluukkatut innavianngilaq, ja, allaanerungaatsiartussaavoq. Kisianni eqqoriakanniinnarsinnaavit. Ilaanni scenit ilaat ilimaginngisat torrannerujorujussuanngorsinnaasarput. Taava ilimagisaagaluatit pikkunaallillutik. Ja. Soorlu pinerpoq, immaqa inuttaasut apeqqutaallutik peqataasut. Taavalu aamma situationi sumiinnerlu apeqqutaalluni, scenit tassami pinngortarput. Aamma suleqataasut apeqqutaallutik soorlu isiginnaartitsisulluunniit improviseereraangamik torrallaariasaarlutik. Immaqaluunniit isumassarseriasaaraangamik unami imaalilaarutsigu immaqa. Ja. Taakku torraqutaasartorujussuupput. Ja. Iluaqutaallutillu, soorlu sceneq inuppalaartinnerulaalertilluguluunniit, ja, arlaatigut. Una aamma imaattarami soorlu sivisuumik taakku isiginnaartitsisut taakku rollertik pigigaangamikkit taava ila ilikkangaatsiartaramikkit. Taava aamma improviseernissamut qaninnerulersinnaasarlutik. Taava, ja, taakkua qanoq oqaluttuamut plussiooqutaasarsinnaasarlutik. Ilaanni pikkunarsorulorulorsinnaasarpoq sceneq soqutaanngivikkaluartoq. Assut. Taamaasilluni. Suu. Namminerma oqaluttualiarivatit ila uku hinnarisinnaattunilu eqqaassanngikkaanni. Ja. Imaluunniit aamma nissiagakkuatillu. Nå, nissiagakkuatillu Akap oqaluttuarivaa. Oqaluttualiarivaa. Qaqqat Alanngui, Unnuatta Taarnerpaaffiani taavalu una Alanngut Killinganni. Ja. Taakku allatarivakku. Qanoq. Allattariaasii assigiinngittarnermut illit oqaluttualioraangavit manuskripti angisartorujussuuva soorlu quppernarparujuuvoq? Ja. Amerlalaartorujussuusarput. Imatut manuskriptiliukkajuttarpugut, soorlu qupperneq ataaseq isumaqarpoq. Aa, naluara isumaqarnersoq kisianni qupperneq ataaseq 1 minutsiusoq filmimut. Taamaakkajuttarpoq. Taava tassa taakkua filmip piffissarisassaa eqqorniakannerlugu oqaluttualiortarpugut. Quppernerit tamatuma missaani eqqungajaavillugu. Ja. Soorunami apeqqutaasarpoq ilaa soorlu improviserertoqariasaaraangami imaassinnaavoq sceneq talleriasaartartoq. Imaluunniit naalilluni. Kisianni eqqukannertarpoq taakkua. Ja. Taava qanormaanna takitigisarpat. Quppernerit 90 missaanniittarunarput oqaluttualiakkat. Taava 1 minutsiuppat qupperneq ataaseq taava 90 minutsiulluni. Ja. 1 time 30 minut missaani. Aa. Kisianni taava aamma killornera aamma apeqqutaalluni ilaa, ja, filmimi tempo apeqqutaalluni filmi takissusaa tassani nassaarineqarsinnaavoq. Qaqqat Alanngui, Amerlanerujorujussuugunarpoq quppernerit. Siulleq. Ja. Takigami filmi. 2 timer sinneqarami. Kisianni tempoa kigaaneruami filmi. Taava unnuap taarnerpaaffiani immaqa 80 missaani qupperneqannguatsiarpoq. Taamaannguatsiarpoq. Aammami sivikinnerulaarpoq. Ja, halvanden timeuvoq. Ja. Taava una nutaaq qassinik immaqa qupperneqarpa? Aamma 90 sinnilaarlugit. 90 sinnilaarlugit. Uanga allattariaasera allaanerulaarami tassunga tungaatigut. Qanormaa manuskriptiliortarneq maleqqissaanngilara. Kisianni Tarratta Nunaanni quppernerit qassiuppa aamma? 36. 36. 36-innaat. Taava una aamma kiinappalik 39-innaannguna. Ja. Taava 39 minutsit. Ja. Ja, sivikinnerulaarpoq siullermik. Kisianni aamma eqqarsaatiginerullugu soorlu ilai scenit soorlu nipaattortaqartarpoq sekundialunnguit. Arriinnerutillugu taanna pacingia. Ja. Qupperneriap peqqutaatinnagit. Taava kisianni ernumanngisaqalaarpunga sivikippallaassanersoq filmi. Massakkut katiternera massakkut ingerlaterujoratsigu taava soorlu takussuarput qanoq sivisutiginersoq qanittukkunni. Taava kisianni scene siulleq, version siullertaa scene naammassinikoq sukkarsuaramik. Ja. Taava ernumagilaarpara sivikippallaassanersoq. Kisianni soorlu ajornavianngitsoq. Oqaaseqarpa? Ja. Eqqarsaatigaakku? Ja. Taava, ila oqaluttualiorassi, marluk ila oqaluttualiortarpusi. Taava oqaluttualiornersi qanorpiaq isumassarsiniartarpisi, soorlu qanorpiaq pisoqassanersoq, soorlu qanoq ingerlassanersoq, qanoq naassanersoq tamakkuussut, taava qanoq immertarpisi tamakku. Taava, apeqqutit, qanoq isumassarsiortarnersugut, filmi imarisaalu qanoq nassaarisarnerlugit. Illit ima illit siulleq. Illit. Asuga immaqa isumassarsiaq ataatsiminngaanniit aallartittarunarpoq. Soorlu qanoq taassava stemningingajaasassuaq. Stileq immaqa filmip stilissaa. Taava sumut tunngassanersoq. Soorlu ila Qaqqat Alanngui eqqarsaatigeqqaarakku. Tassani eqqarsarlunga, okay, filmi qivittunut tunngasoq. Tassa taanna isumassarsiaq siullerpaaq. Taanna nammineerlutit takkutigoqarpat isumassarsiaani imaluunniit? Ja, taava immaqa filmi, nå, taamanikkut, ja, allaanerulaarunarpoq. Taava imaattoq isumassarsiorniartarniga aammami siulliugami. Taava filmip atissaa eqqarsaatiginiarsarisarpara. Kisianni taamanikkut Qaqqat Alanngui siullermik ateqaraluarpoq Iliveq. Nå, ussi. Ussi aamma Iliveq. Iliveq. Aammami Iliveq aallartippaa ilaat filmi oqaluttuassartaa. Ja. Ajortoqarnera. Ja. Aallartikkunarunaraluarami oqaluttuaq taakkua inuusuttut Iliveq imaattoraat. Tassa ornikkaat. Imaattoq. Taava tassanngaanniit ingerlallugu. Taava eqqaamara sivisoorujussuarmik Ilivermik ateqartoq. Filmilioratsigit taama, naa qanormaa, filmilioratsigit Ilivermik ateqarpa? Naa, filmiliulivilluta atia nassaarigunarparput. Imaattormiuna, qanormaa pilotiaraasanngooq testi filmiliarinikuusarsi. Miki Thomsenip angaju Lennart Sandgrenilu inuttaasut. Nå, ja, ja. Qanormaa, aqisserniartilluta. Aqisserniartilluta. Taanna arlaatigut taannaagaluanngilaq soorlu. Nå, jo, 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 ilumoorputit. Uangaana killormut eqqarsartoq. Ja. Ilumoorputit, taannaana siulleq. Iliveq tassani imaattoraa aallaqqaataa. Tassanngaanniit aallartippoq. Taamaakkami Ilivimmik ateqartoq. Taava ateqarpoq. Puiugaakkiaana apeqqutaa. Taava atia soorlu oqaluttuassartaalu sumut tunngatikkusunnarlugu atissaalu nassaariarlugit taava sinneri qanormaa imaattornarpaat. Ja. Nammineq takkullutik soorlu allattorsinnaasut. Tassa eqqaamavara imaattoq eqqarsaatiginngaatsiarlugit karakterit ilaasussat. Una eqqarsaatigiuaannarnikuugakku taanna Qaqqaalannguani karakteri inuuteq. Kiammaa inuttaa. Miki Thomsen. Taanna rollia. Tassanngaanniit aallartikkami. Taava imatut akiniaaniarluni pisussaq. Taava kisianni tassa oqaluttuaq aamma inerikkiartuaarluni pigami. Taava kiisa taakku inuusuttut qassimaakua arfinillit. Ja. Tassunga tallimat. Tallimat. Tallimaapput, arfiniliorput. Tallimat. Ansu. Ulla. Arfiniliorput. Eqaluk. Nå, ja, ja, Angaju, arfinillit. Ujarneq. Ja. Aviaja. Ja, okay. Arfinillit. Taava taanna imartoorujussuanngorami oqaluttuaq, taakku arfiniliullutik. Ja. Oqaluttuartaa. Siusinnerujussuaq isertussaagaluarami inuuteq filmimi. Aam. Taava kisianni taakkua immaqa karakterit taakku ilisaritinniarnerit amerlanermik ila arfiniliugamik. Taava ilisariteqqaarisaqaartussaagami taakku tamarmik. Taava imaqalaartorujussuulluni. Taava aatsaat taamaasilluni inuuteq aatsaat 1 time qaangiummik filmip iluani ima nueqqikkami. Ja. Taava qanormaa immikkut taakku inuttat ineriartornissaat arlaatigut isumaginikuuinnga immaqaluunniit ataaseq soorlu inuttaasoq fokusererfiginerunikuuiuk ineriartortinnerullugu. Tassa imaattoq fokusererfigineruara, Eqaluup rollia. Taassuma imaattoq Piittaq aqqusaagassaai. Taava tassanngaanniit ingerlannerullugu oqaluttuaq. Taava qatanngutigigaa taanna arnaq, taava taassuma arnap qatanngutai taakkua kammalaatai imaattut. Illuaqqamut kakaasut taamaasillutik. Sunaaffa Piittamik atilik. Ja. Tapaassuaq. Nilliasaq. Piita, Piita. Ja, ja. Kisianni tassa taanna karaktereq imaattungaatsiaraanni, baggrundshistorialingaatsiaraanni, ja, taava paasigaanni qanoq ittuunersoq, taava ajornanngitsuararsuanngortarami. Ilaanni nammineq inuuneqapajaalertarami. So, immaqami assersuutigisinnaavara soorlu inuttaliorniaraanni, una inuk ateqarpoq Inuk. Sianiilaartuuvoq kisianni silatooriuk. Taava kisianni immikkuullarequteqartillugu arlaannik soorlu sianiilaarnera immaqa iluani, arlaannilluunniit qanoq sceneqarsinnaasut taanna immikkuullarequtaa qanoq illarnartorujussuarmik sceneqartitsisoq. Ja. Kinaassusaa inississoriarmat taamatut isumassarsiornartorujussuusarpoq susoqarsinnaanersoq tassunga inuttamut. Ja. Ja, taanna paasisinnaavara. Questions? Nå, uanga suli akinngilara. Taava uanga isumassarsiortariaasera, massakkut allanngornikuuvoq kisianni siullermik allaannapajuttarpunga. So, sounderiarlunga taava sunatoq. Taava kammagiit marluk Nukappi Miiulu. Taava tassagaanni soorlu ingammik aallaavigigatsigu uanga qanormaa Tarratta Nunaanni eqqarsaatigaanni Kasperlu uangalu pissusigut marluugatta qanoq soorlu oqaluttarnersugut. Taava taanna aallaavigallugu allattorpara. Ima isumassarsiortarpunga aallaaviginerullugit uanga nammineq misiginikuusakka. Ja. Soorlu nuannarisakka. Taava qanormaa inuttanut taanna ikkulluarsinnaaneruara, taamaammat aamma uagut marluulluta inuttaaginnarpugut. Ja. Uanga Miiuusaarpunga, uanga Asuusaaginnarlunga, taama Kasper, Kasperisaaginnarpoq. Taava sinneri uannut aallaavigisorujussuusarpunga nammineq pissusera soorlu. Siullermik. Taava inuttaammat taamatut inissilaariarlugit aasiit kikkuunersut. Taava aamma taamatut isumassarsiat takkuttaqattaalertarput. Ilumoortumik aamma piginnaaneqaratta. Suu, ilumoorpoq angakkuunerpoq. Taava, imaattoq. Qanormi atii imaattoq nassaariniartarpigit illit? Uani Tarratta Nunaanni imaattoq atit nassaariniarsarivugut Paninnguaq Lin Jensen peqatigallugu isumassarsiorujooratta taava internetsimi ujartoratsigit kalaallisut inuit atit. Taava isumai aamma aallaavigillugit. Nå, Nukappi, ja. Nukappi isumaqarpoq, qanormaa nukittooq, nammineersinnaasoq. Allaanerulaartarpoq allanik isumai. Kisianni qanormaa inuk nukittooq. Ja. Nukappi. Taava Miu taanna oqaluttuarinianngilara kiinappalimmi. Okay. Tullia, tullia. Anuukki. Spoiler saa. Anuukki taanna atia aamma nassaarivarput Nanumi isumalik. Nanuk. Nanoq. Nanuk. Taava Anuuk. Taava nuannernermut taamatut aamma ateq Anuuk. Taava Arnat Utoqqarmut imaattorpara. Taava, ja, taanna isumassarsiorfigisorujuakka assigiinngitsut atuinnarlugit. Internetsimiissinnaapput imaluunniit ilumoortut inuit nalunngisakka. Taanna soorlu takugukku una asulimi atagu minimmi atilik taanna immikkuullarilaartuuvoq inuttaa. Taava imaassinnaavoq atoriga manuskriptimi soorlu filmimi minimmi atserlugulu taamatut pissusilik soorlu. Pingaarnerpaaginnarluni uannut taanna uanga connectioneqarfigisinnaasakka taakku inuttat namminneq oqaluttuamiittut taava ineriartortinnerullugit. Ja. So. Yes, yes. Minik ilumoortuunngilaq assersuisiunnartunga. Ata. Apeqqutit allat. Apeqquterpassuit. Qanoq Christian Jeremiassen aperivoq: Qanoq isumaqarpisi Sonic redesignertariaqarsimagaat? Takuiuk traileria? Sonic. Siulleq takugunarpara. Taanna ersinartorujuk. Ja, taamaagunarpoq. Taamaasora, ja. Nalunngilara imaattoq taava, tegnefilmit taavalu spillitaa. Spillitaa piginikuuara. Qangarnisarujuk. Qangarnisarujussuaq. Taamanikkut ila Game Boy-eqarrakkami inuit. Taava Sega pisaarigakku. Nå. Taava taanna kisimi spilleralugu. Sonic. Imaattoq akissaqartinnginnakku spillit allat. Taava Sonic kisimi pigalugu. Kisianni taanna ima filmersinnaagami spilleq. Sega. Sega. Taava filminik pisisarlugu mikisuaqqat. What? Oh. Aatsaat paasivara taava. Kisianni trailereruna siulleq saqqummerami. Ja. Designersimagaat CGI taanna inuppalaarnerutilaarlugu. Pinniilluni kingutai soorlu inuppalaartorujussuit isai mikisut soorlu ilisarnaatai tamarmik peerlugit. Ja. Taava narrugineqangaarmat, ersigineqangaarmat internetsimi taakku studiot sanasut redesignerpaat trailerlu nutaaq saqqummeqqammerpoq qaniusattukkunni. Taava spillitai isikkua assiginerutillugu. Ja. Taava qama Uncanny Valley. Taanna ilumoorsaarpallaaleraangamik isikkui kukkorpasittut. Tassunga killitsittoraluaramikku. Taava, ja, uanga nuannarisorujuara. Siulleq kisianni nuannarilaaraluarpara ersinakujukka. Soorlu takorusukkaluarpara filmitaa saqqummertoq taava soorlu. Soorlu taava Hobbitikkutulli vakaaniassammat. Kisianni annappasittorujuuaa taanna nutarsariaramikku. Ja. Pinnertaarnikuuvoq. Ha? Pinnikkakku. Nuisasoqanngitsoq uani pinninngarneq. Aa. Ja. Nej. Okay, aana. Anna-Lena Fussing Rosbach, anaanaga aperivoq. Malik, ukiut qassit missaanni filmiliornermut tunngasumik suliaqarsimavit? Ukiut qassit? Ukiut amerlasoorujussuussaaq. Ja. Ukiut 20-nngulivipput. Imaattoq. Assa. 2000-imi KNR-imi ilinniartunngorpunga teknikeritut. Inuunermi tamangajaat. Ukiut sisamat 24 ukioqarpunga. Sisamat ukioqartut ilinnialerpunga. Taava kisianni tassami soqutigereernikuullugu. Taava qanormaanna imaattumik ilaatallappunga kortfilmeq. Inuk Zilis kortfilmiliaa qanormaa ateqarpa? Eskimo Weekend. Sinilluarit. Nå, sinilluarit, aap. Sinilluarit. Ja, Rasmus, kinaluunniit inuttaasut. Kaalisaq. Rassi. Aa, Rassi. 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 Rasmus. Qanormaanna. Sinilluarit, ja. Tassani assistentiusaqattaarlunga, nipilerisumullu, qullilerisumullu. Maani 99-imiuvoq, imaluunniit 98. Assa. Joo, tassa taanna ima, tassa tassani Alex aamma ilinniarnikuugami. Eqqaamanngikkiga naammassereersimanersoq taamanikkut. Taanna trommertorusoq Chilly Friday. Ja. Tassa tassani naappippara. Sinilluarimmi. Suleqatigiikkatta tassani. Taava oqaluuserileratsigit nipilersorneq taamaasillutik Chilly Friday pinngorpoq. Aa. Filmiliornerminngaanniit aamma. Aa, taanna torrak. Aa. Kalaallit Nunaanni tusaamaneqarnerpaat ilaat bandini. Chilly Friday. Tassa filmimi tunngajuaannangajannikuuvoq suna tamarmi. Aa. Soorlu Chilly Friday. Atia. Aa. Chilly Friday, taamanikkut ila tassa tuluttuuneq aamma sanasarnikuuvoq erinarsuutit. Taava nuannaartorisorujussuullugit tuluttut nipilersortartut. Taava sungiusartuaannangajakkat tallimanngornikkut nillertoq. Taava Chilly Friday. Ja. Mutilaar. Taava ila tassa imaattukkut aamma torragilaarnikuullugit Red Hot Chili Peppers. Taava kisianni chili allanngorlugu. Aa. Ja, kissartuuneq nillertoq. Aa. Chili, Chilly Friday. All right. Imaallaat origin paasivarput. Ata, ilassuteqalaarpoq aamma una. Filmiliaq kingulleq naammassigukku tullissaanik eqqarsaateqarpit sumullu tunngassava? Soorlu immaqa Alanngut killingani naammassereerpat. Tassa nalunartoq. Arlalinnik isumassarsiaqaraluarpunga filmimi. Qangali suliariniarnikuugaluarparput filmi alla angutarraqanngitsoq. Aa, ussi immaqa taanna. Siulliullugu filmiliariniartussaagaluarparput. Taava kisianni tassa taanna. Appittoorpaluttuarlu. Aa, tassa taanna anginerussutupajaaq immaqa pisiat anginerusussatut isikkoqarami filmi. Akisunerusariaqarami. Taava Danmarkimi suleqatissarsigaluaratta. Kisianni suna tamarmi imaattorami, sivitsorami, sivitsoraluttuinnarluni susoqassanani iluamik taava. Qaqqalinnguaq siulliutiinnarparsi. Ja, Qaqqalinnguaq siulliutiinnarparput. Taava naluara angutaraqanngitsoq uninngangaatsiaq massakkut, uninnganikuuvoq sivisuumik. Manuskriptia piareeqqagaluarpoq. Taava allamik aamma isumassarsiaqaraluarpunga sci-fi-eq. Suli allallugu naammassinngilara. Filmimi immaqa isumassarsiami siullerpaajugaluarpoq. Kisianni taanna akisunerpaarpaarpaajusussaagami. Sci-fi. Sci-fi. Aa. Taavalu torratsikkusunnermik indviklediusattorujussuusussaagami. Eqqarsarnangaatsiartoq filmi. Aap. Taava aamma manuskriptia allanniarnera sivisuvoq. Aa. Aatsaat immaqa side 20 missaaniikkunarpunga. Kisianni qamaniippoq. All right. Qamaniippoq. Side 20 qamaniippoq. Naa, allareerpakka. Aa, nå, 20. Okay. Aa, sinnera qamaniippoq. Aa. Taava taava paasigaluarpara. 20 minutter. Utaava, sumullu tunngassava. Qanormaa, uagut aamma isumassarsioqatigiilaarnikuuvugut. Arlaannik aamma filmilioqatigiikkusulluta. Ja. Kisianni oqaqqusaanngilagut. Taava kisianni pissanganarpasittorujuuvoq siunissami arlaannik suleqatigiikkumaarpugut. Eqqarsaatigiumaarput marluulluta oqaluttuarioqatigiilluta taavalu aamma ilitsersuisoqatigiilluta. Taava, ja, tassa. Katiterinermut sorsukkumaarpugut imaattoq. Issiavitigut tigooqqaarniartarsi. Ullaakkut takkuteqqaartoq katiterisassaaq. Stili assigiinngitsut marluk. Tukkattorujussuugaluarluni film. Taava. Peter Lyberth allassimavoq. Arlaatigut saqqummissavarput filmiliasi tamarmik. Assersuut Netflix, iTunes arlaalluunniit. Soorlu Qaqqalinnguikkut. Tassa taanna ilaanni nalunaarsinikuugami. DVD-t tunisinnaajunnaarnikuugamik. Taavalu, ja, iTunes pilerigisorujussuugaluarpara kisianni tassami akeqarpoq iTunesimi ikkutsinnera. Netflixi nammineq aalajangersinnaanngilarput. Kisianni taanna periarfissaqalernikuuvoq. Nå, taakku indigenous. Indigenous, ja, Imaginative partnerilersimagamigit Netflixikkut. Taava, okay, soorlu festivalini ilaagaanni filmi tassunga. Imaginative-imut taava periarfissaqarunarpoq Netflixikkut takunissaanut. Okay. Taava pissanganalaarpoq taanna. Ja. Taava ilimanarpoq aamma ajornanngillinga ilissasoq aamma allakkut saqqummernissaa filmini. Ja. Joo, periarfissaqarnerulaalerluni uatsinnut. Taamatut. Torrassuussagaluarpoq. So. Kisianni, ai, Vimeo-miinnikuupput aamma ilaa. Ja. Vimeo-miinnikuugaluarput Qaqqalinnguit unnuaq taarnerpaaffiani. Imaattoq, ja, taava kisianni pisiarineqarpiarneq ajorami. Immaqa minuit nalugamikku tassani, taava akilersinnaannginnami uninngatissallugit, ja, tassani. Inuit pisiarinerusariaqaramik tassaniissapput. Ja, taava naamik. Tassa allattoqartarpoq. Aa, tassami. Uku Qaqqalinnguit unnuaq taarnerpaaffiani piumaneqaraangama nassiuttarpakka DVD-t. Bestiliisoqarsinnaavoq. Aap. Nå. Taava nassiutiinnartarpakka. Sulimi ulikkaarput ila DVD-ni. Ja. Qaliarsuaq ulikkaarpoq. Taava. Taamaammat apeqqut tullia. Sofus Kuulaa. Eqqumiitsuliortartut. Atuffarlulerpunga aasiit. Eqqumiitsuliortartut nipilersuutinik saqqummersitsissamaarpisi? Eqqumiitsuliortartut nipilersuutinik. Eqqumiitsuliortartut. Generalsimi tamatta, imaluunniit. Tamatta. Eqqumiitsuliortartut nipilersuutinik saqqummersitsissamaarpisi, immaqa ilissi? Uanga eqqumiitsuliortuuvunga. Eqqumiipputit. Tassa, ja, neriuppugut. Massakkut bandigalu tassa nutaanik erinniorpugut. Ippassaq nutaamik erinarsuutimik sanigatta. Ja. Nice. All right. Yes. Kikkullu? Malik Band. Kikkullu isumaa? Qillannguaq Berthelsen. Ove Mørch. Henning Mathisen, Dino Petersen. Taakku. Uangalu. Ja. Ingerlalaartukasiuk aamma ila taanna bandi. Ja, tassa, angalaqattaarlusilu. Massakkut tassa erinniorniaqattaaratta nutaanik. Imaattoq koncerteqattaarpallaarnaveersaassasoq erinniorneq eqqarsaatiginerulaarlugu. Kisianni aamma ulapeqattaarami ilakka. Assigiinngitsuniittaqattaaramik ila aamma Dinukkut soorlu Rockstonesimeriarlutik aamma. Taavalu uui aallaqqaqqammeriarami Qillannguaq festivalimi aaqqissuisooqataalluni soorlu taamaarrakkami. Ja, immikkut ulaperrakkassi. Ja, taava qanittummiuna aatsaat sungiusaqatigeqqittalertugut. Taava ippassaq erinarsuummik taama sanaqqammerpugut. Taava erinarsuutit nutaat pingasunngoralarput naammassiisavinnikut. Kisianni suli arlalinnik peqarpugut naammassinngujooqqasut. Taava imaattoq hjemmestudiaqariaratta, immiussinissamut periarfissaqariaratta, tassa erinarsuutit amigaatigiinnarpagut. Taavalu katersinikuulluta aamma qanoq mixertinnissaa, masterertinnissaanullu aamma akissaqaruppajaarunarpugut. Pissanganarpalu. Apeqqutaaginnaleqqavoq tassa uagut erinarsuutit naammassinissaat taakku. Albumimik naamattut. Taava albumisi qassissaajussaagaluarpa? Malittut pingajussaa. Pingajussaa. Katillugu uanga arfineq-marlussaa. Chilly Friday ilanngullugit. Chilly Friday ilanngullugit. Assa. Ja. Assaama. Siulleq, album siulleq. Tamarmik, ja, tamarmik nammineq sanaarivakka. Album, Malimmi album siulleq. Taava album tulliani Qillannguarlu marluunerulluta. Taamaammat siulliit ateqartoq nammineq uanga. Ja, ja. Tullia aamma qanoq ateqarpa? Marluulluta. Qillannguarlu. Qillannguarlu. Qillannguarlu marluulluta. Naa, qanormaanna inuuneq nutaaq takkuppoq. Nå, ja. Ja. Taava nutaaq ateqassaaq tallimaalluta. Uanga nammineq Ove Mørch Henning tamarmik ilanngullugit. Ja. Pissanganarpalu. Unalu nammineq. Ingalu nammineq. Unalu nammineq. Unalu uagut. Taava qaqugu takorloorpisiuk qaqugu suliarissanerlugu taanna? Tassa erinarsuutit apeqqutaapput. Taava kisianni aamma pilersaarutigivarput naammassippat albumi imaluunniit naammassiliivikkutta immaqa imaattoq. Musikvideolioqattaalaariarluta aamma. Taava saqqummersikkumaarlugit. All right, pissanganaq. Taamaappoq. Immaqa una qanormaa eqqartoriaratsigu nipilersuusiortarnerat. Qanormaa Chilly Fridaymilu nipilersortarnersi. Taavalu illit nammineq assigiinngissusaat taakku annertulaartorujussuupput. Qanoq illit Chilly Friday qanormaa suuppat genre? Chilly Friday immaqa rock pop. Rock pop. Rock pop. K-pop. Taava una heavy metal. Imaluunniit metal. Ja, taamaannguutsiarpoq. Asuki, taakku hård rockiunerugunarpoq. Qanoq taakku nuunnikuuit tassunga? Sooruna nuunnikuusussat? Uanga misiginngilanga nuunnikuullunga. Kisianni tassami una immaqa peqqutaaneruvoq Chilly Fridaymi ila uanga rockerusuttortaanikuugama taava Chilly Friday rockimut sangutinniarsarisarnikuuara. Aap. Taava ilamma immaqa poppiunerusumukartinniarsaralugu. Aap. Taava Chilly Friday tassami pausiusakka, uniusakkatta taava tassa Malimmi ingerlalerama ila unitsitsisoorukkama taava tassa. Nå. Sukassuarlerpunga. Tassa sakkortuninngorlutik. Ja. Kisianni tassa misiginngilanga imatut allanngorlunga. Aap. Qangali taakku tusarnaartakkakka sakkortunerulaartut. Nå, aap. Rockit. Ja. Taava assut rockernerusuttuaannarnikuugama taakku rockernerusut aallutiinnalerpakka tassani. Nuanneqaaq aamma. Qanormaa una tullia, qanormaa, inuuneq nutaaq. Ulloq nutaaq. Ulloq nutaaq. Takkuppoq. Taanna tusarnaaraangakku utersaartartunga taamani tumitsimiikkallaratta. Aa, ja. Immiukkassiuk. Taava ullut tamaasa uteqattaarsuarissi uanga. Attutigajallugit. Taava kisianni ilaatigut tusaqqikkaangakkit utersaarsuartarlunga. Suli saqqummiunngitsut alanngaartalereerlugit. Aa. Nå, taava tullia. Aappaagu. Ja. Ja, tassa ilimmaaneq. Neriuppunga aappaa ingerlanerani saqqummersinnaassasoq. Tassa apeqqutaaginnarpoq qaqugu naammassisinnaaneripput erinarsuutit taava immiussilluta. All right. Taanna apeqqutaanerpaavoq. Pissanganaq. Taava allanik apeqquteqartoqarpa? Annelina apereqqissimavoq arlaatigut musikvideo. Arlaatigut manuskriptiliornermit pikkorissaassamaanngilatit immaqa workshopimi. Nå. Pilerinassagaluaqaarooq. Manuskriptiliornermi. Ja, immaqami. Tassa. Ja, asukiaq. Arlaat. Ajussagunanngilaq. Nuannarissagaluarpiuk? Ja, ja. Ajorunanngilaq. Aa. Atersaavoq. Ei. Akissutissaq ersarippallaanngilaq tassa. Jo, tassami pikkorissaaqataasinnaassagaluarpunga immaqa soorlu ajorsinnaassanngikkaluarpoq. Immaqa kisimiillunga annertulaassagaluarpoq. Kisianni soorlu immaqa allamik suleqateqalaarluni soorlu. Ajussanngikkaluartoq. Ja. Allanik. Aana. Men Peter Lyberth ulloq nutaaq takkuppoq. Albumip tullia immaqa. Ja, albumip tullia. Ulloq nutaaq takkuppoq. Ja. Apeqqutaava imaluunniit. Naa. Naqqikkaatigut una. Aa, qanoq oqaratta? Inuuneq nutaaq. Aa, nå, ja, illit taamatut oqaravit. Ja. Ja. Usimi. Aamma una Aila Larsen Malimmut apeqqut, filmit arlaat sananikuusarni atuaganngortoqassava? Tassa neriutaagaluarpoq. Sullisiginikuugaluarparput, kisianni unittuusaqqagatta. Nå. Taava. Nå. Taava kisianni aallarteqqinniarsariniarunaraluarparput. Taava, ja. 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 Imaattoq nassuiaruminaalaarami. Ja. Imaattoq. Qangama eqqartullattaanikuuat, taamani Tumitsimiikkallaratta suli. Ja. Immaqa 2000, immaqa unnuap taarnerpaaffiani suliarineratta nalaani. Aamma qaqugukkummaa qaqqalinguit nanginnertassaat, allakkakkit. Nå, ja, ja. Taamanili eqqartullattaanikuuatit atuaganngortikkusullugu. Ja. Taava. Tassa, allattoqarpoq. Aa, allattoqarpoq. Hallo. Atuakkamut. Paatsoorarpoq asumi. Allattoqarpoq. Marki. Atuakkamut. Ja, tassa neriuppunga aamma naammassisinnaassasoq. Ja. Qaqqat Alannguanut atuagaq. Pissanganarpara. Siullermut. Imaattoq itisilernerulaarlugu filmeq soorlu immaqa inuutip misiginikuusai. Tassani kisimiilluni. Introlaani tassa, qamma naapeqqinnissaata tungaanut. Ja, soorlu taakku akornanni nassuiarnerulaarlugu taava aamma taakku qatanngutigiit aallaqqaataani, ja, taanna festernerat. Aamma tassani aamma nassuiarneqarnerulaarluni. Kingornalu immaqa aamma nassuiaanertaqarnerulaarlutik ilai. Ja. Itinerulaartumik soorlu nassuiaanertaqarlutik. Torrassagaluarpoq aamma immaqa atuarnerusartut atuakkani nuannareqqassagaluarpaat. Ja, tassa taanna eqqarsaatigalugu. Aamma tassami ila filmiliornermi taanna, ilaannikkut tamakkua soorlu itisiliinerit piginnartariaqartaramik, initoqutaaginnartarami filmimi. Taava pikkunaaqutaalaarsinnaasarlutik, pissanganaalaaraluarlutik. Ja. Aammami qanormaa oqaluttuassap, soorlu uneqattaannginnissaa, ja, pingaartorujuuvoq filmimi. Tassa taanna. Sivitsorpasittarami. Ja. Taava kisianni atuakkami tamakku itisilerneqarsinnaallutik imatut pikkunaaqutaanngikkaluarlutik. Ja. Taanna torrappoq assut. Suu, allanik aperisoqaqqippaa? Aperisoqarnikuuvoq taakku tammartut. Tammartut. Aap, ilerni tammartut. Naa. Akereerpakka uku nuisasut. Nå. Ajunngilaq. Taava, suliatit eqqartulaariarutsigit allat tusaamaneqannginnerulaartut immaqa suut suliarinikuuagit? Tusaamaneqannginnerulaartut. Immaqa musikvideokujuit, musikvideokujuusimassapput. Imaattoq suliarinikuuarput qanormaanna Simon Lynge musikvideoa, Cornerstone. Taavalu sunama aamma. Taanna, Nanukkik musikvideo, Qaqqat Alannguani. Nå, taanna. Ingerlaliinnaleqaaq. Ja. Taassuma musikvideo taava aamma tassa filmiliarinikuuarput, taava filmimik akuinnarlugu. Taavalu taakku, uanga, musikvideokka qassimmaa. Malimmut. Malimmut. Aliortugaassutit taanna naluiuk. Pereerpat. Qanormaanna. Taannalu. Malummi maatilik. Ilumooruma soqutaanngilaq. Taavalu eqqumiik isertorluta marluugatta. Taava ataaseq alla aamma sanagaluarnikuuara kisianni naammassinngitsoorpoq. Ja, naammassinngitsoornikuuvoq ataaseq. Sorleruna? Album kingullermut qanormaanna ateqarpa? Kiisa atia puigorpoq. Allanik aamma sanaaqarnikuunaraluarpunga musikvideonik. Amerlanermik kiisa ilai puiulerunarput. Aamma taamani Tumitsimiik, qama, Small Time Giants-ikkut aamma musikvideo arlaat sorliunerput suliarinikuuara. Filmiliarinikuuara taanna. Ja. Eqqaamanngikkiga katiternerlugu. Naa, Kunup Bronzep katiterunarpaa taamanikkut. All right. Taavalu, ja, amerlalaartorujussuupput. Taavalu aamma qanormaa, suliat assigiinngitsut kampagnefilmit reklamekujuit. Taakku, ja, immaqa ersaриnnginnerulaarpoq kikkut suliarisimaneraat tamakkua. Ja. Tassami. Siulliit ilaa reklamit qanormaanna ateqarpa. Qanormaa ateqarpa taakkua. Ikio. Nej, Ikiumut ateqarpat. Sumima? Musikvideo. Reklame. Qanormaanna ateqartut. Nå, kiisa puigorput. Taava kisianni aamma Grønlandsbankimi sananikuuvugut, ja, sananikuuvugut reklamit. Qassit pinerpoq, Hennarittallu taakku siulliit. Taavalu, ja, Nissi Angakkuatillu katitereqataavunga tassani filmilioqataallungalu. Filmiliornertaanima illit ilaavit? Ilarsui. Naggataa ilai. Naggataa. Kisianni tamangajaat filmiliarineqareertut ilannguppunga. Post-productioni aallartereertoq. Ja. Imaattumiillu taanna tassani Sisimiuni filmiliorluta Nissi Angakkuatillumi, tamatta virusimik eqqorterrakkat. Kisianni qujanartumik ataatsikkut napparsimalernata. Taava paarlakaajaalluta, napparsimarralluta. Taava qujanartumik assiliisuugatta marluk. Taava taanna Kunuk Bronze. Taava siullermik Kunuk napparsimalerami. Taava filmiliorsinnaajunnaarluni. Taava filmiliorpunga tassani. Taava imaattorpugut, Aka aamma napparsimaleriarami. Taava ja, isiginnaartitsisut ilaa napparsimaleriaramik. Soorlu kissarneqarlutik, taava ilaa sulisinnaanatik. Taava ilai scenit paarlakaajaasuusarlugit filmiliaralugit, piffissaq allanngortiterlugit. Taava kiisami filmiliortorput taanna aappaa Kunuk Bronze aaqqikkami. Taava uanga aamma kissarneqalerlunga. Taava uanga aamma siniffimmi tassani. Taamaasiorluta. Kisianni qujanartumik produktioni kinguanngitsoorluni. Taamatut qujanartumik. Paarlakaajaaterralluta soorlu nipilerisut napparsimalerami taava allat nipilerisunngorluni soorlu taamaasiorluta. Assa. Taava illarnaanangajapporluunniit taama. Aallarattami Sisimiuninngaanniit eqqaamavara tupigusuusalluta imaattoq. Naammassigatsigit filmiliornerit. Qanoq sivisutigisumik taakaniikkassaq? Ulloq qassit maannaajuna. Sisamat immaqa. Pingasut sisamat. Amerlanerunngikkunik. Aap. Assaami ulloq ja, ikittuarannguit. Naa, immaqa sivisuumik sapaatip akunnera immaqa. Taakaniippugut immaqa. Angalaqattaarnermik taamanikkut. Eqqaamaqqissaanngikkigaana. Nå, taava qimussiminngaanniit nakkarlunga. Filmiliorluta. Filmiliuut ingerlaruttortoq. Paarilaarlugu taamatut. Taava qanormaanna. Qimussertitsisoq taanna oqajaannguatsiarami. Imaluunniit tusaanngitsooriga oqartoq: Sangulerpunga. Aap. Taava tassa filmilioruttorluni. Sangugami. Taamaallaat nulunni imaattoq. Tupaasussuarlugu kisiannili ajornanga. Assiliivik aamma imaattoq paariniarsuarlugu. Taanna. Misigisaqaqaagut. Aa. Arlaat ulorianarnerpaarluunniit misiginikuusat filmiliornerup nalaani sunaava? Ulorianarnerpaaq. Aa, imaluunniit tupannarnerpaaq, ersinarnerpaaq. Ersinarnerpaaq, ja. Eqqaamavara unnuap taarnerpaaffiani. Uanga imaattoq ersigigakkit paarngortorsuasiit. Aa. Taakku sapiivillugit saperakkit. Taava oqaluttuamik tassananikuullugu. Nalunngikkaluarlugu ila taanna paarngortorsuasoq isiginnaartitsisartuusoq. Aa. Quilertagivillugu, quilertagigakku. Imaattoq paarngorluni taava asuluunniit nipiliortarami. Taamaasiutigaluni imaattoq Alexander taanna qitittartoq. Sukkasuukuluummillu taava paarngortarpoq. Aa, aamma sukkarsuaq tassani. Taava eqqaamavara imaattoq. Tassani filmiliuleramik imaattoq. Tunuanukarlunga qamungartaanut. Aa. Takanna! Suaarlunga. Imaattoq isiginnaarnissaaluunniit ersigalugu. Toqqooqqaarlutit. Ja. Qiiaameqattaarlunga nipaanaa tusaallugu. Aa. Aa. Filmi taanimi aamma quilertanartorujussuuvoq tassunga killakkami. Ja. Sukkasoorujussuarmik allaat tummeqqik qummukartoq. Tassa taanna. Taakku unnukkut katitertaraluarakkit. Ilikkarpara imaattoq unnuap taarnerpaaffiani unnukkut katitigassaanngitsoq. Taava ullup qaamanerpaaffiani ullup qaamanerpaaffiani katitipallattarpara. Taava uku immaqa scenit ersinanngitsut kisimi unnukkut katitertarlugit. Ja. Kisianni imaattoq. Aamma surroundeqarlunga taamanikkut katiteriigama. Taava ila surround nipaa aali ikkussorlugit nalunagit ila kisianni sumi tamaaniikkami nipaa taava amiilaarnarpoq. Nammineq suliani qiiamik quilertaameqattaarpoq. Ersitulermallu aamma illuni. Taava imaattoq. Qasseriarlunga uninnerpunga katiteriunnaarlunga imaattoq ersilerama. Qanormaa aamma una Killerimi filmilioratta aamma quilertakujuttutit. Ja. Eqqaamalaarpara, qanormaa taanna ikkamut qanormaa ingerlateqqaasattoq, inuk nuilermat. Nå, uanga taannaasarpunga. Iluu? Ja. Clausiumik ila? Ja, uangaavoq. Nå, aa, okay. Taanna illuanut saat. Ussimma. Clausi peqanngitsoq tassani. Ja. Taava, qanormaa una. Battereerutiliivillutik kamerat. Taava Freja tassani imaattuusalluni. Qaat, tuavioqqusersuartut. Come on, let's go! Battery is almost up. Imaattorsuartoq. Immaqa qanoq, 1 minut sinniinnarlugu piffissaqarluni batteri. Taava batteri tassa kingulleq. Taava eqqaamavara sungiusarnaguluunniit imaattoq filmiliarigunarpoq taanna. Taanna kavaajaasassuaq ateriarlugu. Qanormaa nasartaqarpa? Nasaasartaqalaarpoq, ja. Nasaasartaqarpoq. Ja. Taava tassani nikorfallu. Taava tusarnaaginnarlugit, ilissi ila qanilliartortusi. Ja. Taava imaattoq. Martilu Qillannguarlu oqaluppaluttut scene tassani imaattoq. Kinaana taamaasiorlu. Taava imaattorlu. Eqqarsaatigisorujussuullugu qanoruna isiniassaanga taava eqqarsarlunga. Sukkasuumik imaattoriasaarniarlunga. Nilliallunga. Taamatut illuanut saakkama. Aa! Taava filmiliortoq tamaavimmik. Ja, taava tupaqqalluta. Nilliarralluta. Aa, Freja taava filmiliortoq. Tupagarama aamma imaasilluni. Aa. Taava nilliarrakkasi ilissi uagut. Ilanngussusaama. Tamatta nilliasorsuanngorluta. Aamma tarruataa filmilioratta. Ja. Quilertalarsuarluni. Taartuinnarsuaq. Tupatsitseriarluni ilanngulluni tupalluni. Ja, tupaqataalluni. Ja. Taava taakku quilertalarnerpaappat misigisatit. Ja, taanna taakku unnuaq taarnerpaaffiani. Imaattumik quilertanngilanga. Ja. Qaqqaalannguit. Ja, qaqqaalannguit. Kisianni uanga nutaamik imaattorpunga. Aamma tupaarujussuarpunga taasiaq. Pisaana takunissaa filmi. Tupaarujorujussuarpunga aasaq ataasiaq. Arnatut nilliaasattorsuullunga. Pissaana oqaluttuaqqusaaginngiviuk? Ja, oqaluttuaqqusaanagulu. Tassa takusariaqassuarput filmi. Ha? Susoqarami. Aamma ja sanikuugaluarpusi qanormaa. Imaattukkullu, Qillannguakkullu, taakkua filmiliinerlu, taakkununnga. Nå, suliaqarnikuugaluarpugut taanna aamma blogimi eqqartullatsiarnikuugat, aliortuanik misissuillu. Nå, ja, ja. Qanormaatilik nassuiarsinnaanngitsut something. Misigisat nassuiarsinnaanngisat. Misigisat qulequtarivaat, taava ataani nassuiarsinnaanngitsut. Ja. Taamani aamma quilertanalaartukasiugaluarpoq. Ilaanni ajorputit ilaa. Ja, ja, misissuilit. Quilertagisarakku. Ilaassamaartaraluarama taava unnuleraangatta. Ima pisassaqarama uanga, quilertagilertarakkit. Kisianni nuannersuaraluarpoq taanna aallakaatitat ataaseq. Ja. Ja. Suli sipaarallarparput sooq pinerpoq. Taanna eqqartornikuusarput TV-kanaleqalissagaluarpat, tassuuna immaqa saqqummissagaluarpoq. Qanormaa taamani filmiliorpugut, qanormaatilik Kaali. Kaalimiitilik, imaluunniit? Kaali, ja. Kaali. Taava Qillannguaq uangalu. Karl Kundel. Pingasuulluta night visionilerluta taavalu qanormaa EVP-kkujuit qanormaa aamma, tamakku meteriilersuutit. Ja, tassa taanna. EVP-unngilaq taanna? Naa, taanna electromagnetic something-iusassaq. Naluakka qanoq taaguuteqarnersoq. Ja. Kisianni kikkunnuunerput pulaarluta misissuigatta aamma quilertanalaarpoq. Qanoq assigiinngitsunik oqaloqattaarnitsinni nuisoqaqattaalaarami. Ja. Tassami taanna imaattoq. Ima eqqaamavara imaattoq. Tamakkeqattaarluni. Ja. Taavalu aamma toqqaannartumik taanna taamaasioriuginnartoq taava nipi anillaanapajuttarlutik. Eqqaamarpianngilara kisianni tassani tusaasaqarnerluta. Taava kisianni kingornatigut katiterniarlugit immiussat nipai ilaarsui nipaqaqattaartut tunuani. Ja. Naluakka ilumoornersut. Taanna ila nassuiarsinnaannginnamik. Atiattut. Taava kisianni tassa nummer to-mut sanaleraluarpugut, eqqaamaviuk? Nummer to. Ja, episode 2. Ja, imaattumik filmilioraluarpugut, taanna napparsimavitoqaq. Tassani misigisaqarpusi. Qanormaa una. Qillannguaq oqaluttuarivaa taqqamani tassa eqqaamasakka malillugit taqqamani misissuigassi, napparsimavimmi. Taava taqqamani misissuersuataareeriarlusi taava, pausernitsinni taanna. Qillannguarlu Kaalilu pujortariarami. Ja, uanga taava, qanormaa klasselokalinngaasattoq. Ini ataatsimiikkatta atortut sakkorpaaluit tassaniitillugit. Taava uanga pujortarneq ajorama. Taava isersimaannarlunga. Taava taakku pujortariarput. Asuluuna assiliiviit qaminnginerani. Ja. Taava takusaqartut. Ini saniani, ja. Saniani taanna, qanormaa uninngaffigisarput. Taava igaq eqqaqqinnaavinittu igalaaq qanittuararsuugami. Ja. Taava tassani, ja, ini aappaani nuisoqarsinnarluni tarrittoqartoq. Ja. Taava tarriinnaavittoq uanga aappaani nuigama. Taava aalaterilluni soorlu. Ja. Nuannaakassaaq. Allamik eqqarsaateqarnanga. Taava imaattuleramik qanormaa. Oqaluuppasileraminnga igalaaq matoqqasoq taava Aa? Taava ammarlugu nassuiarsuaq qamaniittoqarpoq. Illit taqqamaniippit? Nej. Takusaqarpugut taarrittuvik. Taava anipallallunga manippakka. Taava qulilertanalaarpoq. Ja. Kisianni assiliiviit qaminnganerat nalaarpoq. Ja. Uuminartaa. Ai, ukkornarsuaq taanna. Pausernitsinni. Taava taakugaqqittussaagaluarpusi ilaa, taava kisianni. Ja. Assusoqarnerami. Periarfissaqanngitsoorpugut. Ja. Kisianni arlaannik soorlu tamakkua ingerlateqqissallunga nuannaarnartorujussuugaluarput, taanna soorlu TV-kanaliusiliorsinnaasuugaanni. Tamakkua aallakaatitat nuannersut immaqa kvalitetiginnerulaartut. Ja. Nuannassagaluarput taama. Nå, ja. Makkisinnaassuartaata usimmaat taannaqarnikoq. Ja. Ila. Ila, alianaassagaluarpoq. Taamani imaat tunuarsimaarpasissuarpunga takoqqillugit. Awkwardiorsuaq. Qassinimma afsnit 16-it sanavagut. Assa. Nuannersuaraluarpummi. Uma nuannersuarput aamma taamani sulilluni spillertarluni. So, ilaatigut sulinitta nalaani soorlu spillerujulissuunga reviewigassaratta. Aqukkumaa tassani ilaalertua. Naggataa episodit pingasuugunarput. Pingasut. Filmeraliorluta marluk. Ja, taakku filmeeqqaamik aliikkutaaleraluarput naggataavani. Ja. Kasper katiterisoqataalaarnikuugami. Ja, unnuap taarnerpaaffiani qanormaa post-production aallartereernikuullugu. Ja, taakku Kasper uanga effektilerisussaagama taakku Kasper qanormaa. Imaat katiterisooqataa. Nå, ja, ja, ja. So, pizza delivery guy, Kasper. Unnuap taarnerpaaffiani. Ja. Taava, maaniukkaluaqartoq. Taava anillakkami qanormaa, igalaami nuisoq uanga. Nå, ja, ja. Makeupilersoriarlunga. Taava qilaanukarlunga qaammartartulerlunga. Walkie-talkierlunga. Taava qanormaa nillersuarlunilu imaattulik qanormaa taakku nillinnginniassammat ataanut. Nå, ja, taakku matrasiikasiisa. Matrasiisakasiit qanoq. Taava attornaveersaarsuarluni ungilannartarnermut. Nå, taakku qanormaanna. Oqorutit. Ja, oqorutit. Iikkamit, ja, ungilannartorujussuit. Taava qanormaa. Walkie-talkie tusarnaarujoortoq tarreqqaariarlunga qaammartartoqamillugu. Action! Nuinnarit! Taava nuisarlunga. Tarreqqillugu. Qasseriarnerparput taanna. Nalullugulu uanga takanani susoqarnersoq. Nalunngiinnarlugu nuisussaallugu. Timingia taanna eqqorniarsuataarluni. Kasper, qanormaannaana, Kasper qiviartussaagami. Uniisariarluni, taamaaseriarluni, taava nuiguni, taava tarrikkuni, taava imaasisussaagami. Ja, qiviarluni igalaamut. Ja. Ja. Taava timingia taanna eqqoqqissaartussaagami. Tassani cameornikuuvunga aliortukkatut. Taama Kasper ikkusittut nuitallappoq. Taanna qimmeq imaattut allannerani. Nå, ja, ja. Qanormaa. Kasper kiinaa ilaa. Saariasaar. Ja. Taavalu Clausi nerisuusaarlugu. Nå, ja. Taava imaasiunnarluni niaqqulisajutsillugu. Taamaalillutit bibliotekkimukarlutit cameo. Nå, ja, bibliotekki scene nuilertuga. Ja, ja, ja. Iseriartortuga. Ja. Tassa ikittuarinnguugatta filmiliortut. Ja. Illit cameortarnikuuit? Ja, og tassa taanna imaattoq taanna illuanut. Taanna, taanna taavalu aamma qanormaa aallaqqaataani Qillannguup suliffigisuusaagaanni baggrundiani. Nå, ja, ja. Atisalerlutik marsortuusaarput. Ja. Alexilu, ja. Taanna Chilly Fridaymiit taanna Alexi trommertorisarput. Alexilu marluulluta tassani. Sammisaqartuusaarpugut reolimi imaat. Una sunaana. Qititsilivilluta. Aamma maanna kina bibliotekimi tunuliaqutaaniittoq. Kaamil. Tunuliaqutaaniippa? Tunuliaquteqarpoq tassani. Asuki. Anaattujaarlertoqarnerani. Naluara kisianni utaqqittoqarunarami. Naa, asuki. Tassani soqarunaanngilaq. Kisianni aviisini Easter eggiaraqarpoq. Ja. Aviisi qummoortilaarnerani taava qaqqat ilannguaniittut taakku inuuteq taavalu qatanngutaa. Tikkili. Tikkili nuipput. Takusimanngikkussiuk qaqqat ilannguami Easter eggeqarpoq taamaattumik. Ja. Nej, unnuap taarnerpaaffiani. Aa, ja, qaqqat ilannguit Easter egg unnuap taarnerpaaffiani. Qaqqat ilannguani. Ja. Aa. Ja. Uanga ujarneq toquppara. Nå. Nå, qalittoq. Uanga arpappunga. Nå, qivittoq. Aa. Qivittuusaartut kigaappallaarami tassani. Taava uanga arsartaarama taava suli sukkalaarlunga tassani. Taava atispeersigit qaakkit. Taava arpassuaq tamaviaarlunga. Aa. Ila taamaalioqattaarnartorujussuuvoq taarseqaqattaarlutik. Aamma uagut tarrattanaat suliarigatsigu imaattoq. Angakkutaartuusuusaartoq. Aa. Uanga angakkuusuusarpunga Kasper aamma Sufu. Kammalaaterput Sufu skolelæreri. Aamma maalla. Asuki. Taakkuinnaavara. Ja, pingasuulluta paarlakaateqattaarsuarpugut taanna soorlu. Qanormaa, angakkoq nuigaangat. Ja. Taava, ja, malunnarsinnaavoq kisianni, ja, ajunngitsorujuuvoq. So. Micro budget. Uanimi nutaamik cameorpit? Inuttaaqataavunga. Nå, suli, ja, ja, miuuvunga. Oh, shit. Ja, cameoneruppunga filmi tamaat. Ei. Cameorujussuaq. Qala. Kisianni aamma soorlu filmilioraangassi soorlu illit ja. Ilaquttat. Nalunngisagut, ja, ilaquttagut aamma, qanormaa, filmiliorteqataasut aamma ilaquttai cameoqattaarput. Taava soorlu aamma tapersersuiniarlutik. Taanna nuannertorujuuvoq. Kiisami massakkut uani Kiinappalimmi, Liarmi angajunga ataataga aamma anaanaga tamarmik cameorput. Ja. Minitaanikuugatta. Siullermik. Minitaanikuugassi. Tassa uanga aamma imaattoq. Angajuga imaattumik ilaanikuugama qaammammut uumataa. Sulerisuugama? Mikisuaqqamik rolleqarpoq. Tassani imaattoq taanna toqutaasoq. Nå, aa, Ernera. Naa, tassa taanna nå. Toqutaasoq kammalaatta, qanormaanna, Aa, okay, aa. Niisiusuusaartoq kammalaatigigunarpaa. Nej, aappaa hovedrollip kammalaataa toqutaagami. Taava, Imaattoq ernerisuusaagatta toqutaa imaattoq. Rasmusip ernerisuusaagatta. Taava tamaat, qanormaa? Aa, atsausaartoq Nå, ja. Immaqami. Toqoraasoq anaana taama. Nå, ja, immaqami, ja. Taamaaguna. Ukunik militsinnikuusoq taava. Aa, ja, taamaagunarpoq. Ja, taava, taamatut pinikooriarami taava imaattoq. Qaqqat Alannguani aalajangerat aamma imaattoq qivittuusaassasoq. Taava qivittuusaarluni toqutaagami. Ja. Taava tassa imaattoq. Imaattoqileraluarparput. Traditioniugaluarpoq qatanngutiga toqusassasoq filmilianni. Aa, atu taarsiartorpoq. Kisianni aallaqqagami. Qulaani. Ja. Aallarnikuugama massakkut nunamut allamut najugaqarama taava. Aa, taava. Tikisinnissaa. Toqutaasinnaajunnaarpoq. Toqutaasinnaajunnaarallarpoq kisianni, arlaannik nutaamik sanassaguma tassa imaattoq. Periarfissaqarpat? Oi. Seqinersiutit. Taarsiartuarujoortoq. Qullerpuluna ajulaarami. Qullitaartariaqassaaq. Kingusinaarluni aajuna imaattoq. Video. Aamma, takussavat. Ja, aajuna uani ikereerpoq. Kaava kingusingaa. Apeqquteqartoqarpa? Ja. Okay. Kirsten Stenholt Mikaelsen aperisimavoq filmiliornerani suna tissinarnerpaava? Suna filmiliornerani? Ima arlaat. Filmiliortartuunissinni tissinarnerpaamik misigisimasarsi. Tissinarnerpaaq. Amerlangaarmat naluara suna taasanerlugu. Imaat illarnalaartorujussuuvoq tassami Henrik sinnattunilu filmiliarigatsigit taanna illarnartuugami. Taavalu immaqa una KNR-imi Asilipi. Aam. Aamma tassani quianartunik sanasaqattaaratta taanna illariilillutik sanasarput. Aamma Marki isiginnaarsuartaat. Ja, taakku taanna sketchit suliarigatsigit tassani aamma eqqaamavara qitutsiliivittaqattaarlutik. Nuannersisorlu unikkami. Qangalili sketchiliortarsimassuugut tassani. Ja. Qanormi randomiorsuaramimi aamma suli. Taanna nuanneranerpaasami ilaa taakku sketchit, qanormaanna illit nuisutit imaat iigartaa. Reviewiniarsarisunga allani. Ja, ja. Unikkusunnaa. Imaattoqattaarlu. Taava naggataani Qillannguaq nuisikkullu. Taava qanormaa taanna illit naamik tassa feriartariaqaratta qimmiutikkalu tollut. Sukkut tamaana oqaatigaarmi soorlu. Soortiorsuarlu. Qanormaa aamma Qillannguaq naveertuusarik. Qiviarlunga ugguuna. Qanoq isiakornatiusoq tikkuarlu. Ja. Naa taamani illarnaq. Ila arlaannik sanaqqissagaluarpugulluunniit. Ila. Qanoq taakkuuffaarissunik. Ila, alianaarlutik sanasariaqaraluarpagut. Ja. Sananikuugaluarpugut aamma filmeerakkaanni aamma Tumitsimi sananiaraluarnikuuvugut. Ataaseq sananikuuarput aallaasini trænertut. Taava puukut toqqisajoorlugit. Taava. Nå, ja. Illit illuinnarsiut. Qillannguaq shotgunnilerluni nuigami. Taava aallaareerlusi taava naggataani uanga aallaat nammineq sanaaq aallaagakku. Taava uniormat. Taava sermitsiamut tulluni. Taava illaatigeruttorissinga sermitsiaq qaariusaq. Taava taakku aamma illarneraluit. Aamma naluara saqqummersoq. Tassa immaqa Marki isiginnaarsuartaa taava unikkami. Taava ima. Saqqumminngitsoorlutik. Ja. Sumiippa? Illit arlaanniissimassavat. Computer, imaat arkiveerernikuunnguatsiarpakka. Aap. Tamarmik immaqa neriuppunga. Illit kisianni immaqa nalussanngillat sumiinnersoq. Computerinniinnikuuvoq. Tassa taamani. Ja. Tumitsimiikkallaratta computererisinni. Ujarlerumaarpugut arlaannik. Ila. Nuannissagaluartoq takoqqillugu. Qassit ataasiinnaajunanngikkaluarpit ila marlunngortoq. Allamik sanagaluarpugut aamma kisianni katiterneqanngitsoq. Eqqaamanngilara sunaanersoq kisianni. Ja. Illarnalaartorujussuugaluarpoq taakku sketchikasik. Isumassarsigaluartugut una aamma film sketchilioqattaarniarluta, immikkut DVD-tut saqqummertussammaqa. Nå, ja, ja. Taannaana pillugu sanaleraluartugut. Ja. Taava kisianni piffissaqarunnaaratta. Ja, ja. Allanik suliaqarluta. Aap, eqqaalerpara, ja. Aatsaanuna eqqaariasaariga. Ja. Arlaatigut projekterineqaqqittariaqaraluarpoq. Ilumut, ilumoorputit. Sketchikujussuit. Taama illarnartigisut. Nå. Atagu qassit tiimerpugut, 2 tiimiliippugut, immaqa arlaannik naggasiutissamik apeqqummik aperisoqarsimappa? Va? Hej. Nå, kisianni illit, illit arlaanni, qanormaa, soorlu oqaaseqarusussinnaaviuk isiginnaartunut? Filmiliortartunngorusuttunulluunniit. Asikkiiq, tassa nalunaartiga. Nalusappara massakkut. All right. Ja. Nalusakkakka massakkut. Qanoq qassanerlugu. All right. Nå, ajunngilaq, arlaannik pulaaqqikkumaarputilluunniit. Ila. Podcasti, Ammassap podcast. Massakkut naammassigallarniarli. Qujanaq isiginnaartorparuit aamma isiginnaartut apersoqattaartut. Qujanaq aamma illit pulaaravit. Yes. Tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye bye. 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 Bye.